Pinia bangan nili nalito mafan labangso video long nampik lang ponila ki Karbi Anglong boreng warsa APHUTHAK sinilin nang than pachini ponekbo lapen ko ana vacancies se doma ko PPA documents se naing ma lapen ko son se ka apply naing ma labangso details bang ke klar daga lam nang litum labangso video long thek pon long ikpo tangte aprang si KARDOM kadoka via fanta nilimen laki Avinas Teron lapen non nang litum kelang bom labang ke Karbi Teach 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si komani not bahini non si nang kelak nang kahomri mi do pulatin nalitum coaching on pen subscribe igdenon la pen adu hesta me bel arjan thekloin dakana litum ber pon igdenon la la pulde monon pinili azada son mate azar update le labang so YouTube channel long upload stamina litum mobile long an notification nang le daprang la pen litum stame kachini daprang ya fan long tangte pada de pen pini labang so reng war saya puthak le lang polonang la pen thiek pen chethan polonang tang de thiek pen lang polonang lapen chethan polonang labang sowereng warsaya APHUTHAK le lapen ladang nang litum thek ponlong ikpok on vacancies doma lapen documents requirements bang copy pc ke naing ma labang nili labang sodim nang than pachini pon ikponon lapen nang litum stame video ke cheng pen kijut an ke lang fansi nili hin pen stame tuning rig lo lapen video telang mission pulta nang litum se kan ma ke share on la an share igon tang de thiek pen lang polonang lapen tak chethan polonang aprang sinalitum dak thek ponlong ikpo MS Singhasong Service Station lapen dak newly opened petrol pump outlet in Difu dak non hejong petrol pump kang puwa kimido labang sodim se requirement bang dak do ikpo lapen position available bang lang dam lanang copy pima lapen nalitum dak thek ponlong igi aprang sila vacancies mate post bang lang ponona petrol pump attendant dak 6 female nahi 8 am to 5 pm mate adap 8 am pen ani sam 5 am an dak 6 females nahi mate also pimartum afan sidak vacancies to 6 bangke lapen duty bangke dak 8 am pen 5 pm anlo lapen 3 males mate dak pin so to manta ke thomdo alang le tumbang ke ajua duty lo ada 5 pm pen so dia ikta ani kan sam 5 pm pen adap 8 am an lapen aku do thulang dak 2 cleaners labang pin so lo subot lo lapen dak 1 pigeon nahi not pion labang so vacancies ta dak dudun iglo lapen kaduka we pen dak 6 7 8 9 10 11 12 vacancies labang so petrol pump along nalitum claim doni ning hang tum las dak 11 vacancies to nalitum jog doni gon lapen kinang sosot a documents labang non nili nang piklang pon ikon nalitum afan kinang sosot a documents labang ke dak general requirements afan 3 photo size 3 passport size photo nang po photo apak so pak thom nang po lapen aadhar card do nang po pan card do nang po lapen voter id lapen blood group report labang na nani tum do te piduna avete cholo lapen prefer local candidates lapen dak kenang sot bangke local candidate atum hansi dak kenang sot lo lapen dak qualification bangke 8 pass tame 8 pass on cholo lapen pion afan 10 pass nahi lapen preferable as in between la age bang arta bang kenali tum 18 to 30 angbong molam abang phu mate abang phitum nang po lapen salary APHUTHAK bang chethan pon lopul de salary APHUTHAK bang dak pi pon pelang kan ane ki pi labang dak nalitum thek pon long po pi pon pelang lapen ning kehang abang phu abang phitum jogdeni pulte non la pini pen lo dat bangke dak 26 December lapen 30 December an lo last date bangke labang sop angbong nalitum ning hang abang phu abang phitum jogdon igi pulte nalitum jogdon iktambe lapen kunasi application bang submit nang pola pen ko son ma pola tena litum pani lidan na piklang pon po office address na litum dak thek pon long po office address bang MS Singhasong Service Station near Don Bosco Higher Secondary School Dipu Manja Road Karbi Anglong 782460 labang office address lo lapen application to be submit at application ka submit damning bang all yersel office near SBI Bazar branch Difu Main Market Karbi Anglong labang sodim sinalitum dampen semedam nang po application bangke lapen nalitum dak details jong se arju lang pole nalitum arju ikme
da number do la pen Gmail ID stame do dak nalitum labangso Gmail ID la pen la screen long ke thek long phone number long nalitum call ek dana la pen detail salam chini lang polte nalitum dakle call ek tamilo la pen interview to take place on dak interview bang dak 4 January 2023 hotsi dak interview bangke dak enpon polapen time bangke 11 am apor masi apor molam se enpon polapen adim la bangke interview ke ani adim bang all year cell office near SBI bazar branch difu main market Karbi Anglong jedak lo la address na netum kado kavedak to ikthalo la pen application koson se ka submit nei ma mate kuna se ka fill up nei ma la bangke na netum la bangso ke thom number do screen along dak nalitum call ikpen arju ikdeno lale nalitum jogdon ikite jogdon iktame nepen puthot nili dak post available bang nili nang than pon ikpo petrol pump attendant la 6 females nang po mate females bolte la ke arlo sopi martum hano dak 6 ana posto trogan la pen male tum bang ke aju si duty bang klem nang po 5 pm to 8 am an la pen arlo sopi martum bang 8 am to 5 pm an klem nang pola pen hini inghoi bang do cleaners atumhan la kopi pine ka safa jola son tumhan la pen dak pion bangai ingsia posto nasi nangli tum pravjen pen nangli tum ninghang polte jogdon ingo la pen general ko dak requirements la bang so documents ke nai bang ke photo pak thom nei passport size la pen aadhar card nang po pan card voter id la pen blood group report la pen prefer local candidates nang podak area candidates nang pala pen kapre dim tinta jogdon ikmi arokom las nalitum la number do screen along la bangso din nalitum colleague nano la pen office address ka do ka vista me dak tokpon ikthalo la pen 8% the chok la pen pion afan ma 10 pass nei la lo arta bang 18 to 30 an la pen dak salary bang mention pan pelang las nalitum la bear screen on ka thek ki pipon number along nalitum dak call ikdeno la pen klada kalam arju ikdeno dan chotlo asila son video nali tumta kilang verlang polite labang so YouTube channel bang kaching hon pen subscribe igon la pen pen an abang fu mate abang pi tome ka subscribe kret atum sidu ota hai mine asi nali tumta subscribe ikdenon la lo polte munon fit nali tum stami important video mate kilang pen nali tum ale longlok ta thegi mine la se mu aprang aphan nali tum pura subscribe iga ingon lapen bell arjan tadi da kanal itum berpon ikdenon tang ti pini video long bang la thiek nani tum han ingsi wareng war sai information na wan pi lo lapen nani tum takilang pen ning samputa hello la sidom bithak me kadu kave karbiti 2.0 YouTube channel long kilang ra do an phanstami nilehen pen kardom